Gara-gara susah tidur, akhirnya aku coba pakai ini. Humidifier ini tuh bener-bener bikin relax banget loh. Cara pakainya gampang banget, tinggal masukin air, terus ditetesin aja 3-5 tetes essential oilnya. Tutup kembali humidifiernya. Nah, humidifiernya ini bisa nyala sampai 4 jam. Udah pakai ultrasonic teknologi juga. Ada fitur lampu LED-nya yang bisa nyala sampai 7 warna. Fitur yang bener-bener aku cari banget. Kalau misalkan airnya habis, dia tuh otomatis mati sendiri. Daya listriknya cuma 12 watt. Kalau mau barang yang sama langsung cek di keranjang oren aku ya.